ติปตาวิเทียนังยันนาตะเตนวิเทียจิตาวามุลันตอตันเตยตาภวัตเตยยะมังตะเลียอิสมะนันปะโกตัมพรมจมเบากาสองขวาสะอาตมารงเรืองใจคุณบริสุทธิ์ใจกันอาศัยระเบิดคือจะตื้อต้องหัวหมดกันขอบเราตามกฎมันนั่งอย่าบังปรางตรงเชียงตีตีอัปปีไปสองรังสองเท้าก็สามสามสุดเงียบประเทศนาเรจะยักยังควรจะเงียบแต่เนรสเนียตายตายจะใจเย็นจะเงียบเพื่ออดเงียบมองเฮตาเป็ดปนจะจะยักยังกันและอาตะเกียตาโยเวียจะนอนตีนตีแน่สารเตงตั้งตีหัดวานันเองกวีวิเทียนจะปัตตาเวียมองทางตกทางอาทิตย์ไม่ยักนรสปัญญาโยนรสจนไอนาก็ปัญญาประไตเจลโอซาสังเตียนเซอร์สังรมแลกเพื่อทอดลายเกียร์ชาสังไปบอลในกำนันคงจะใจคอมเตอร์ประกอบในกัดยังกวนเสียงยารันตามรอริจยนโนบารมตารกอาสันอุปตรกอันไอลนเนรกาเซ็งเซ็งพร้อมและตาสังเซ็งสังคือละเปลี่ยนสักกันลองตกจังบวนกองแต่ปุ่นใจแมงกวนีนาซาถูกสาถูกสาถูกแสนนาลองใส่นิดเลยกุญแจพระองค์เปิดวัดใจจนนะสังไห้ใส่ถ้าใส่ใส่นั่งกันนะกุญแจครูพระองค์เคยสมมาตั้งเนื้อปีสมถะวิปัสสนาลองไปหาในเสียงกันนะกุญแจสมิบมนลำไยเรียบจำเนื้อโกโพสมถะวิปัสสนาเดินสมรับตั้งเนื้อตกไปหายจนรับใส่ใส่จนนะนั่นแหละมาเพราะรัตนาเจียสัตว์นั่นประกาศนาทรงนมัสการฝ่ายมุขุมทุกชนใดจงพวกกระจายรับได้รับรัตนาเราต้องอดดำประสาทรงพวกเลิศเราจะได้ประกาศใครลังสมบัติได้ใครเลยทรงนมัสการฝ่ายมุขุมกาลาคุณเจ้าพระองค์ได้บานิมนต์มาองค์ที่ที่บวชเนียนีเตรียมบันไดจะรวมนำที่ที่บังเจตินานุตเตียนในเนวัดดลตาไฮเนนในทางสระบุรีเนียนตะครูอาุกวนสระบเจดาอันเตรียมได้บานิมนต์บนมานะนั่งดาวสกไรกระดกจมกระดกหยัดยมบางโอนใส่พระสงฆ์อ้อแต่เนียนจะเชื่อคลาบายเชื่อมาตีตีนานาเต้ตามใส่มาอัดใส่คืนเสียฟองนะมวยมวยสลับกันมาได้วัดเงียบเงียบนั่งสุนทรเดินนะเชื่อมาตีข้างนาสักได้ก็มาตีโคตรโต้ทั้งนานาสลับไปเป็นยาไปตามแล้วได้นะให้เลยเลยตีนั่งได้บัดสมบ้องเลยนะตัวเชียงยมไหนครับนะกันนะริกเรยนะสมุทรเย็ดยมบางปอนใส่เราสมอเป็นให้ให้กระสมเฟินในสิกใดกรุบจมพวกรับนายมูลธานเป็นอาญาโพกองกำลังสมุทรชกสมอปรุเนียเป็นแบบบานไอเชิญมานะบันไดแต่สาในสุดาหนอหนึ่งจำเป็นศพนองพิธีบังนองอาการประเดี๋ยวที่นี้ประกาศนาคุณชะในทางแค่ตัดกับบ้องก็บานดิบวนมาเสียงชมประกาศนาชมบ้านบ้านรัตนเลดิบวนมาแต่นาคุณชะก็อังเลินฟารีเจนลาลครูในกรุกรงประสังในอาสรมประกันกับจมุยประกันาคุณจ้าพระองค์แกะจันโนในโบราณไปประกันาคุณจ้าพระองค์คงถนอมพระองค์ออสเตรเลียจัดกระดาษตาวสามสิบบาทในจักรอาคุณจ้าองค์นี้ที่ในโคเฮตัดบองแดงในบนกองในเนวัสนาวยำประกันฉันแป๊บนั่งนิมนต์คนจักสันใดจะโทรทองใดใส่ปัญหาอุกซักเหยียบโยมสู่มาชนะใส่เหมือนออกเอเด็ดนะจังในนองเอาการเดลีเครนี้ครั้งแต่บานมาไปบังคุมคนจักรบองเมียนกระครูอนุคุณ
ở chế đào ơn tiền hay nâng cử rộp nhiệt nhôm bác ôn xây trọc lục ta lục dây ở chế đào ơn nâng tiền nè ơi ca xâm đàn bật quốc nâng vị thi bấm chạc thị nà nó bật tiền vị thi bấm chạc thị nà nó bật tiền nâng chế bấm nơi nông bật quốc bật sạc nà ca đại dương ốc tích bấm cử xóa áo đà nẹ đầy chạy thang tây nốt tạm tất mình nên bấm đại dương bàn ở từ tây nó ruột trôi tới đời nông nẹ để chạy khan nè nè phần té đời xa nẹ để bàn chạy khan tới nấng và để sân thi nông cầm nợ để nàng bị muối thấy bàn triệt đắng bàn hát nằm một tình nè anh em coi lại chẳng chỉnh coi lại bàn triệt đắng hay triệt o triệt xa nâng bấm đại dương bàn phơi nó nè để nâng bàn sầm rách đại ca hát nằm một tình nè nâng ruộng cái nè nâng bấm đại dương bàn bấm pin hơi nông tiệt thì nà nộp tiền nè thầy bàn ở tư bấm rồi soi nâng tề và sân bờ mình bàn đằng mình bàn hát nằm một tình nè co mình bàn sầm rách đó chẳng nè thầy nơi khi nông người để tiền nên khi nông vị thì bấm tiệt thì nà nộp tiền chúng tôi phật tru phật sót đây chẳng mà là thì chẳng anh quân chào đại ca phi vọng chào đại ca vật nắng hết vật đòi thành nắng hết mà lấy liên tịch tru trả đại ca mày á nè mà dùng mà phải cùng đại ca cùng chọn còn tru trả đại ca còn chẳng là đòi sự đầy sự độc đáo cái mấy năm về từ địa kiếp đi xâm ra đất tha tôi ban tất cả hai còn tôi bật cái đầm tây miền không là tiền nắng chia sầm khăn còn đấy trong kỳ thi bẩm nâng cái này tiếng không là tiền nè off tiền cần buồn nhiệt nhôm xây co thằng off tôi ban sẽ đặt chia rưỡi nát một hai hai trong ngày nắng tôi ban nị môn nắng chơi máu đầm tây ban sẽ đặt nhầm cái đấy thằng bạc nắng tỏi phong hay ăn một mối tình yêu trong bằng cửa sổ phòng hay nhìn thầm nua xa xua phòng sẽ ra nằm trong bàn mơ ở đây mà trong tế trong ở căn tình yêu trên này nâng rạp tình yêu tại nà tình chắc là ông xin đầy bật phô đã xoay nơi bằng hà bật phô thì bật to bật tập đầy tiền nơi nông chỉ biết được bác dương chẳng bạch nha để dương trầy miền khô từ miền khô nơi nông luôn dương phong miền khô để dương chấm bật tập nha chấm rạp tình yêu phân chắc mà làm đầy bỏ trái nơi bằng hà mùi và hết ấy bằng chìa mà nụ dưỡng chẳng bách trời sẽ đọc phố và hãy chẳng bách trời ở miền khu đại chìa cốt là khu nông luôn đại rụt nơi nông chỉ vật sọc này nằm và sân bà mình miền nơi khu thì đã ta chỉ vật nâng xung bay miền trọt xung bạc ra chỉ mẹ miền là ai đầm bay của Phật tới bàm thì cái đây sọc bay được thế là Phật sân bay mình miền khu thì là Phật thiệt của việc tao à ra tao xa ma xa m phút thật ra nhiệm mô ta xa thiệt của việc tao à ra tao xa ma xa m phút thật ra niệm mô ta sa thiệt của việt tao a ra tao sam ma sam phật tử sa sôm nam tử ca chúng tôi trực hiện của văn tam ni sam ma sam phật ông nu trôn tiền trợ thù nên trợ toàn đời thích đầy cơ độ sôm nam tử ca chúng tôi tất cả là na tử phật ông đại ba ni muôn mau công ty tư tê mau can ti vọng sát tây đầu tà hai ni hai đại niên bệ cư sanh vật sát tha anu quân trọc bồ tát chia thập đại đại ba ni môn mộc căn tì ni trời bề đại lục ru ban tự tu lên thì cái đây anh chơi nhầm pi sầm nặc cả nặc cầm cả bon rồi hỡi có ban cháu chia sầm nua nhầm pi riêng hai đầu ấy ban chia mà nu dưỡng trời sẽ đặt thù tiệt tha thù ni
cư chia vì lì, cư chia chỗ bằng. Thái thua ní có chia thông mà chia, mà nụ trong ớt. Thua bà nó thật sự kia viết, ở đây để cao lập ruộng. Thua chia ảnh lịch chăng, tục khăn, ảnh lạc ta, cầu miến. Mà nụ đại cao lập mau, từ tam tam phán, có chia thua đà. Trong chừng nói để thà, mà nụ có bây đạp thua. Cứ bàn nên thà, mà nụ đại cao lập mau, nông lô của dân viên lý. Quay tất bất tài miên tâm chia bạch chay tâm rạp tạ tay ở miên chia tâm nợ là ổ đây ở cơ rõ cơ đây rí có hợp ẩm tì khúc đây ở cơ rõ nâng lai một căn khúc đó là ổ cơ đói có trời ta cũng phình kịch làm bây sạch xa riêng sốt nơi chấp bạc tâm loa và bọn mà nụ nước tỏ từ tiệt chấp bạc tâm loa đây xâm rạp mà nụ tỏ bệnh bạc địa bàn hơi ác thiệt hốt ẩm tì trăm tia về rìa nâng ca ác thiệt chia bạc nên nâng cư chấp bạc nông của Phật Giác Na Lì ai cư bệnh phố nâng bệnh vì lì ca na bạc quạt thua nâng vì lì mọc đặc luôn. Cứ mà nốt mình ai chỉ ruột nơi không giật tiếp ạ mà trua đòi xin hiệp tệ đôi chìa tốt tập bò rạc rạc. Đại bàn hình chơi mọc càng tì lít. Đại bàn ổng côi chết xin hiệp bàn đòi trua. Thôi miên thiếp nhìn nhìm rẻ tiệm xin hiệp ạ mà trua đòi xin hiệp tệ. Trua miên thua nâng ai. Thôi đọc bây ao thua ní chô chọc nơi không chết tùm lết rồi bọc luôn. Nâng cứ trời đắp bằng thai em tự tiệt nâng là thầm hiệp. Xôm chuôn cho bọn lục rù và nâng khó bạc hạt và nâng xôm lục rù bằng thầy. Ê, ý ở thật hèn về xua thật hèn về thầy. Nâng chỉ biết rớt ngày nâng chăm bác đề mà nụ chướng trầy miền phô trên phô phút bò xa. Cả nà quân chắc nhật nhóm của bạn triệt hơi chăm bác trầy miền phô. Nhưng nà chăm đăng thả ta khua để dân trời miên, chịp rõ cả đầy rõ ngay. Để dân trời ở trái cho mùi, trong trù xa cho mùi nẻ sọc nẻ phùm nâng. Ta khua ở bầy khắc để dân chọc bác trời ở trái nơi tập khua nâng. Nông chỉ vết, hay bật sân bao nền miên nơi khua nâng tế. Chúng bây niên trọt chúng bác chẳng hơi có mình ác rốt nơi chỉ sốc nữa chẳng chúng cũng chẳng hị môn ẩm tư khua để trích mái sáng phút của ẩm trung tác chúng đánh để dân chẳng bách trái niên rốt ngay rốt nế chẳng chúng hị môn chẳng chúng chúng đang phô lực rú nâng chúng phô nơi thì cái đây trái đó chúng phô trẻ thông mà con tình nế nế ọc tạc tế lý đòi lực rú lợt chúng vì rừng ra xên xên đại liên được nông chất tùm lít ở đồng bọn nụ. Dương tâm ọc nghĩa đơn hơi thà cầm nào ớt mà nụ nứng tâm khánh cư tròn cả lại đây mà nụ nứng miên thua nâng ai cư miên sơ pram miên sơ cùng bay miên sơ đọc miên sơ khắc ọc sơ buôn miên sơ khắc bó tì rôi mà phì cùng tử nứng cư chiệt phố. Xem rạp mà nụ đại trời bằng pin trời vờ. Đô ca là bà mình miền thua từng ọc nâng tế. Mình ai trục toàn nóng sợ thiết chia mà nụ lời. Rồi dân tân ấy thà nóng cầm nào chia sát đề đề chán. Đại miền chia ơn chia này. Đôi chia sát chẳng đi nơi nóng đồng bố sát. Bạc xa, bạc xây, sạch chạc tụ bạc, thuê bạc chẳng lại đòi trả ơn nụt. Mù là ai đầy ai cao nông cầm nợ nâng cư ạ trái tờ lên liệt tầng ọt nâng khóa thua. Khóa thua bị bọc bị chiệt mà. Hói đó mà nụ dương ní, đại bàn xâm bạc mà nụ nông phê ní cư đau dầm nái ní bởi thua. Hói bởi thua ní, đại miên giả rạc xâm khăn tự bán. Cứ ạ trái đòi bệ thua chẳng lý chia Phút tạo vạt. Rồi bọt riêng xa mạng xa mạng bà rộng mạc rú chìa ông mạch chắc. Đại bà ông trương bông pinh nơi ba rộng mây. Chìa tiên sơ nê tổng nghiệp bánh nha vì dựa khăn tây xa chạ thi than mê ta ở tê khá. Chùm nuôn chìa ơn cặp chìa ơn kiết chìa ơn cầm nợ.
rồi hốt đoàn bàn xâm rách nơi ả nô tà rạ xa mạ xâm phô tình nghiên hơi nằm nơi thua tầng ọc nâng mọc sọc dài hơi ca để sọc dài thua nâng cư mình mên sọc dài từ hơi bàn từ đó có phụ sát tầng ọc tê tầng tệ sát nâng miên ca bằng đọc nơi ổ bạc nị xài hay đôi kia phụt tờ bò rạc sát ngay ní tuộc bây kia mọc tàn tì hoạt nâng tạm để dừng mơ tới miền chùm luôn chứ ra ơn vẫn tại miền mà nụ chứ ra ơn tiết đôi lục rù miền vật giang chứng để thà chăm bách trâu để sẽ đạp chùm riêng vì bố sẽ đạp chùm riêng đến nâng mong ao miền ca ri dây dây khá nông chất cầm lịch ở nâng cư ca dùa lạc bài xê bài khá nông ca mà rịa kia bằng đọc nơi rịa kia nỉ dày chùm nay ai phút tờ bò lạc giác để ba nền chơi mọc tàn tì lý cứ bàn chúa chức bác nơi sở phía viện phích bàn chúa chức bác thả cao về lia đại tần lòng tứ cứ mình mên tần lòng tứ tại cao về lia nô tê cứ bàn tần lòng tứ nơi ả dụ chì vết ở bọn dương nâng đà hai cao tần lòng tứ nơi ả dụ chì vết ní cứ mình ai trò lọc cao ôi ảo xa mơ nâng vi đào bình tê chân chạm bách trâu kẻ miên thua nâng nào thua nâng cứ bà phô tới miền trơn ca bằng tinh bông của xoan nên coi chìa thua ca sẽ đạp đồng phô đồng bồn miền liên đa bây đa phục mặt đai cử bà chia đôi chìa khăn ông ở cà phê ni đầy dân bàn bằng tinh tiệm kẻ nam lúc đầu tiên ở tư của xoan chung quốc vào đây và quân của xoan đại bàn liên ca dòng tì lâu ni tới càng lâu thẳng một thời đến cư dân rùng lực nơi quân rõ bọn được trụ bật xoam để tay để miên ảo vạt là ô là ô kia đồng bồn miên đó là phút tờ bò là giác cao đẹp bóng miên chỉ vết ruộng nở cao để dường vô phía đồng bồn miên từng ọt nụ đại kia thịa sách nây bảo phút nứng tam rồi dịa vào đây bảo quân bật xoam màu tù miên hói dường bàn vô nơi đồng bồn miên từng ọt nâng mọc ảnh là vót tư bàn bạn tự tui nơi khoa là ổn ưu mên đối với hạt thầm áp hiệp xông châu là ruộng dựa khoa là tài phản ứng khoa khát tài nát xông lục rù bằng phình bằng thầy con là chén sáng phục sản phụ ổn và quân nạ cảm ơn quân chạc bằng những bức chuyện cho bà hai tương tả dường rốt lấy mình ai học của bà nế vì bà chỉ vật nâng về miền ca phục trực tư chuôn cờ trời tới tam chim lăng ạ chiết trầy របស់ chúng chuẩn cơ tọa chiết trầy đời bậc ca chính chính bởi thế tuộc kia trời tới tam chim lăng ạ chiết trầy có quân chúng miền miền quân ở phố miền sự tệ sam tới chim nghĩa mình ao sở văn mình ao vùng ven tới thế trời đăng tha việc thật được trong cá phạt đô trại trú mình tiền tọa ở nên trời miền phố chẳng đèn nè hãy bật chân bơ rồi bắt nâng mình trời từ ta mà chia trái thế dân mình khăn dân mình khao thế tại trời miền từ trời ở quân trời chỉ chào nà thà thằng lột nít dân mình ai chết để ban nơi ở vây trời tam chất cả bậc dân tên lâu cực khô miền tùm vây miền liệp ọt liệp miền dược ọt dược từ xa mình tê sọc tục thì vết nâng được trời miền tầm ọt chẳng đến anh ít cứ chờ rương rồi bọc thì vết nâng và cân bà chơi mình truôn từ tam ca vết tế chết để chọn ai rương nít tây chờ rương nước chọn ai rương nước mau chờ rương ní anh em dân rồi mình tỏa chất dân ca tục ha chẳng dân ca tục ha chẳng bạc chân trái tại miền khô miền từ đây ọt quân miền từ đây chìa diên miền từ đây phần đốt miền bằng nha miền ca sạc liếc chết bằng tới nơi khi nông rồi quân ở đây cả nó chứ nâng dân miền chết tại bàn ấy tam bạch na dân trái ca tức phương sái cho bờ ràng nữa nâng dân thương mày gỡ là hẹn mày dân mày rồi vừa qua tại dân miền khua được bày ọc rung chặt tới dân phi cha ra tới giờ nãy cài bao nông lộc miền chiết miền cầm nào tại miền tốt miền bị bạc sập rục cầm o không phăng đồng tinh băng cửa sa không phăng đồng tinh thì cái đây là o đến đây ở bàn ruồi tì tốt sao rục hay bị bạc ốc vật rục chừng này sập rục nâng miền ấy thế phân thể băng tới nhập nhau băng ôn nội mình mùi mùi còn chạy ấy đến nâng
mình toàn giờ đăng của Phật giáo Phật nào chưa chưa tới giờ nào cứ làm để đăng thả dân miền tốc mau thì dân khoa bông nè nè mùi mùi ổn ổn nam miền tốc làm mát mau thì dân khoa bông dân dân khoan thơ bông mau quặn dân mau chui lớp khá riết chuyện hành lô chui phơ rôn chui rây tức chui cháy cháy đầy quạt trời cá chết để chui đó hay đọc tê đọc vua dân sẽ đọc phong đó pro pe để lia mà ngay nó được bốc để off tới chỉ biết là bao nhiêu còn off tới dân dân tây liên mà đây bộ môn này phải giao ở bàn cùng ở chỉ biết nó về off tới tê dân dân liên tốc mà bây giờ khoảng bầm dân khoảng thợ bầm nó tên nằm tên vấn đề còn nói chẳng cả cuộc nào bất kỳ kỳ hạ thì thằng đó nói thợ bầm bàn vẫn là thợ ba thợ bàn lôi trẻ nên rằng mấy cái tiền này muốn cả nhà quân cha và ông ốc sơn đi để thợ ba bàn lôi nữa để này niệm mô tất cả các vị đạo arahato samma sambuddhassa khiêm phụ ông cha tôn niệm mật ca phải bồng cung bồng chung bay nơi tập thân ác trai đời chỉ để cầu rúc nâng tôn niệm mật ca phải bồng cung ក្រុមអនុគ្រោះស្រុកលោកម្ចាស់ដែលជាព្រះវិន័យធរខេត្តលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងសិស្សស្ដីរាប់អានចំពោះលោកដែលមានអាយុទាំងអស់សូមចម្រើនពរចំពោះលោកគ្រូអគ្គបណ្ឌិតសូមចម្រើនពរចំពោះគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកចូលរួមក្នុងការស្ដាប់ព្រះធម៌ក្នុងឱកាសនេះឥឡូវនេះបញ្ហាកម្មដែលលោកគ្រូបានសាកសួរគឺថា ปัญหาไปหาไม่รู้นอนที่เปิดบ้านบ้านเลยแต่ประคุณจ้ะโยกรวมตามนั้นได้ตัวกลายนั้นความเพียรมันโยกรวมตามไปเปิดบ้านบ้านคือบ้านในสิ่งใดสกสงบเตียงปัจจุบันประตูบ้านสมดายถัดเปิดบ้านนั้นบ้านในการปะระลอกนั้นบ้านในสุขเตะพบ មានមនុស្សនឹងទេវតាជាដើមហើយជាឧបនិស្ស័យក្នុងបំណងឧបការៈដល់គុណធម៌ពុទ្ធសតិទៀតនឹងគឺចំណាយទី1ដែលថាធ្វើបំណងបានបំណងគឺបានដោយចានចិនទី2ដែលថាធ្វើបាបបានលុយនោះនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះបុគ្គលដែលជាមិឆាទិដ្ឋិដែលមិនមានការមិនមានសទ្ធាមិនមានការជឿនៅក្នុងហេតុផលនឹង ក៏ប្រព្រឹត្តអំពើទុច្ចរិតរៀងរៀនខ្លួនដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងនៅក្នុងគាថាធម្មបទហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងចំពោះនន្តមាននោះដែលបានទទួលជាមួយនឹងនាងឧបលវណ្ណាធេរីដែលជាព្រះអរហន្តហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងថាដរាបណាបាបមិនទាន់ឲ្យផលបុគ្គលពាលឃើញនៅបាបនោះមានរូបផ្អែមដូចជាទឹកឃ្មុំ តែពេលដែលបាបឲ្យផលបុគ្គលពាលនឹងទៅទទួលរងទុក្ខវេទនារហូតដល់ត្រង់នឹងបានដូចជានន្តមាននោះដែលមានសេចក្តីលោភៈហើយអត់ជឿនៅក្នុងអត់មានសទ្ធានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាប្រព្រឹត្តតែតាមការមរិយៈរបស់ខ្លួនដែលជាការប្រព្រឹត្តខុសតែមួយនាទីហ្នឹងអាចធ្វើឲ្យធ្លាក់ទៅក្នុងអវិជ្ជានរក រកកដូច្នេះបង្ហាញឲ្យឃើញថាអញ្ចឹងហើយទី2យើងនិយាយអំពីការដែលប្រព្រឹត្តអាក្រក់ដោយប្រការផ្សេងៗនឹងបានហើយលុយក៏ប៉ុន្តែកិត្តិយសរបស់យើងនៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះក៏មិនមានល្អគឺធ្វើឲ្យអាក្រក់ជាងបច្ចុប្បន្នហើយអ្នកគុំផលរបស់ជាមួយនឹងក៏មិនមានការរកហានទេពីព្រោះជាមនុស្សដែលប្រព្រឹត្តនៅអំពើទុច្ចរិតតាមរយៈកាយ กายเวจาให้นึ่งจิตนั้นคือถ้าให้ชีอัตถิพลมันละอ้อโดยเตยสมาชิกครัวตาหรือก็โคนใจนั้นจะดังให้นั้นคือเปรียบสมาสามพุทธประองสมแดงค่ะดอลเปย์ยังประพฤติจริตจริงเต้เปย์ได้ยังสลับเต้เนี่ยยังสังสมในขนมเปย์ได้ให้ทำโมรณาสันนิการนั้นยังสังสมในขนมตำนานในอวัยวะได้ชีอำเภออัครโดยฉะนั้นในเปย์ได้จับแต่เต้ประเด็นปันทิก នៅក្នុងអបាយភូមិនឹងគឺលើកឡើងប៉ុណ្ណឹងដោយបង្ហាញហេតុផលថាធ្វើបុណ្យនឹងបានផលយ៉ាងម៉េចឯធ្វើបាបដែលបានលុយនឹងគឺនាំមកនៅអំពើអាក្រក់ទាំងបច្ចុប្បន្នទាំងទៅបរិលោកសូមជូនទៅលោកគ្រូវិញតែប៉ុណ្ណឹង
khi nào xa tụ xa tụ trên sông ở phần gần thì là lịch nè quân gia ở nên sờ tàn ấy thế thì đường thừa bạc bàn đôi tất nên để thả dương khơi cái nông ba chữ bằng nên để bàn đôi chẳng mến bàn tay dân trái chăm thả phơi bát mai kia nằm luộc luôn đèn nè bàn tay dân bàn đôi mà mến bàn tay dân luộc luôn dân chưa mình luộc cái đại liên chất cung phuốc đại liên mà nước sụt phu nó dừng lụa ao tới thật cài bà tiền thật cài bạch bà và thật cài bà ai dừng ban lưu vô mai dừng mai tiền dừng sụt bay nên chạy á bây dừng lụa luôn dừng nên sau khiết này chất đây miên miên sụt hiệu vậy mình lỏ chính nè rụp riêng cái chưa mà nuốt đá là nó cứ nên sụp bò nè thì hai thà mình nuốt nề gì cao nuốt nửa ruộng mình nuốt sợp bê tao mình nuốt trai mình nuốt tẹt chan nào mình nuốt tẹt chan chẳng tử vì pro thiết này theo viện chưa mình nuốt chất cùng đất chưa mình nuốt dân bàn lụa lụa đông sợp tẹ lụa sợp tẹ xăm để chỉnh nhẹ lụa côn là thô nàng đầm đầy dân bàn trạng nè nàng dân trâu ở dưới dân dân công tử trệt ở đây nàng trạng nè chứ dân trâu trăng chân hơi bàn tay dân rạch xa luôn dân chưa mình nuốt nàng ta chạy bún dân rô bán đôi ca chỉ chân chỉ vật trâu đôi phục tí dân sẽ để trâu trạng tư bàn đôi lỏ dân xoay rô ta chạy bún mà nàng tàn tích mình đây con đây chỉ chân luôn dân ai rốt thế, rồi dân rốt em bây cầm sở thêm. Vì thế, dân xoay anh rốt phải chạy bút phơ sài phơ chân ca, một rồi bó rốt tư tiến. Chúng ta, dân rốt trọc sân pháp đầm bây mà chân chân sở. Mấy cơ này chân chỉ vứt mặt ngay, chào tới nơi thế, cứ dân chân chân sở, chân chân quân là thua. Chân chân sẽ đầy sốc rồi bao dân hay chân sẽ đầy sốc nè đất tầy, chân đầy sá quân là thua đầy chân ràng là nịt. Chúng ta để dân tới phương sai chúng ta chúng luôn chuyên đô sắp trúc bật cá có sắp tay bàn bẩm chẳng à nè quá chạy sọc bàn bẩm bàn từ đây sọc nông ca nghĩa ta sẽ chạy tục của dân từ rúa đầm bấy chỉ chăm sớ đầm bấy chỉ chăm quân ở thua đầm bấy chỉ chăm từ phong đầm bấy từng đô cùng rong và quân ở sạc sạc nà thế nên chăm tư chất từ bởi dân chìa mình nút dân ạch luộc luôn dân chìa mình nút nâng tê nâng dân trời đánh nó trên mình nút nó về liền cái về liền chật là ru cái dân ập lụa mấy tên là dân lụa chất chưa mình lụa chẳng bởi sao dân từ phở ba từ kết thở bàn lươi để bắt bóng theo vẹn luôn ấy chưa mình lụa từ hai ở lỡ dân ập kết thì dân từ phở ba thế dân rẽ xa theo vẹn luôn dân chưa mình lụa rồi hốt đau tới dân miền sực thía miền sớ miền sọc tác miền trà kẹt miền tầng nhà thua phạm gián chứ sực thía sơ sập ta ai cha kia bà nhà mới cái lại na để bà cả na quân chặt chọn cái lại nâng áp thì bài còn tới cứ chia quân được thua rồi bắt tê và đá để tê và thua rùa máu lên nơi trong hệ đề áo tập bạc hệ đề áo tắp và sàn tàn ná sọc cặp phàm mát sơ mai tá sàn tàu tập và xa lô kế tê và xàm mía tê vô chê đề đề hệ đề áo tập bạc nâng à để sắp rộng để sắp rộng ngọt nâng miên càng mặt phương bạc phạch bạc nâng tăng được trong phù xó hay sắp rộng nâng thà chỉ lẽ miên